¿Qué tal el calorcito? Está sabroso, ¿no? Y por eso yo no pensaba hacer reseña de este ventilador, el Home. Estos de Home los venden a Axi. Yo lo compré en una tlapalería y luego ya vi que era de Axi. Pero no les pensaba hacer una reseña porque quería repetirlo. Porque es 3 en 1, mira. Sirve para pared, trae todas las piezas además para hacerlo. Trae este chaparrito para el piso que también nos sirve para ponerlos en mesa. A mí me gusta más. Y ese de pedestal que es el que está ahorita. Este yo lo traigo de arriba a abajo y me funciona bastante bien. Ahí lo tengo en el 1, pero tiene 3 velocidades. Ustedes me dicen si le subo. Ya sabes, se puede mover o lo pones atrás y es fijo. Pues les dejo el precio. Revísenlo, disfrútenlo. Ustedes me dicen si le subo. Ahí está el precio en la página de Axi, pero te recomiendo que lo busques con los distribuidores de Axi porque tienen muy buenos descuentos. A mí me costó más barato que lo que está en la página, pero para que ahí vayas checando con los distribuidores de Axi. Ellos venden toda esta línea de Home. Esperemos a checar algunos más. Denle mucho like para que nos manden unos 20 para el taller. ¡Adiós! Tool Squad, el canal de las herramientas.